Ang jodi Tipra Mothani phainai. Long live! Long live, long live! প্রত্যেক রাজ্যের ভিলেজগুলোতে দুর্নীতি বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলবে। সরকারি জিনিস বন্টনে দলবাজি করা অতি সত্বর বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। অধিকার আদায়ের সাথে তিপ্রা মথা লড়ছে। লড়ছে, লড়ছে। Ayok lotho, ayok lotho, ayok lotho, ayok lotho, ayok lotho, ayok lotho, 20 dopha ayok lotho, ayok lotho, ayok lotho, 20 dopha ayok lotho, ayok lotho, ayok lotho, 20 dopha ayok lotho, ayok lotho, ayok lotho. Bubagra! Ayok lotho! Bubagra! Ayok lotho! Bubagra ayok lokthung! Ayok lotho, ayok lotho! Bubagra ayok lokthung! Ayok lotho, ayok lotho! Chini Tiprasani manthai manna bagwi chwng choba khlai thanglainai. Thanglainai, thanglainai. Chini manthai maya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini manthai maya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. ADC elakani je village gulo joto tabukni bisingo no bamo thangnai. Bamo thangnai, bamo thangnai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayok lokthung. Ayok lokthung, ayok lokthung. Samung tangwi chanai, borokni uansukma wngkha alada se ma khe takhuk. Kunu omo hai rok lecture rwlaio, Greater Tipraland tamo khainai, Greater Tipraland. Puila o hambai chini media rokno, tini Santirbazar Tipra Motha Divisional pokho theke ba YTF bo tongo oro, TWF bo tongo. Puila o joto tini oro je choba o phainai borokno hambai rio. Tini chwng omo hai khe choba ma khemo rok hwnkhe bosi. Chini Bubagrani keha ideology, Bubagra je Greater Tipraland demand khemo, Bubagra je Tipra Motha party tikhlaiye je chini administration o power twi bimo, abo Bubagra bini maithaino seilani hiye phaimiya. Clearly ang bono sanwi naio, Bubagra kokhono bini maithaino seimiya, Bubagra chini kmaiye tongmo chini maithaino, abono se sangye chwngno rwini hiye samung tangmsi. Hinkhe aboni bisingo jekono politics party khenai rok, BJP khenaima, CPM khenaima, borok jotto sao je Tipra Motha le keha jati goto party se, Tipra Motha keha Bangali birodhi se, bodei maro jekono opoprochar kheye chini borok rokno hoirani prochesta borok chalawi tongo. Hinkhe elaka rogo chini jemon Santirbazar block, jemon Bogapha RD block o chini chaya mairokni nukhung, jeta BPL buktobugi rokno je nuk riyoknaima PMAY scheme, bodi marok pho bono thik motono list kheyokya. Jekunu ekta beneficiary no pho list kheyokya. Kono 14ta village committee o je aro panchayat o village secretary kama khe sang thangwi samung tangya. Tini chini Tipra Mothani leader rok, chini Tipra Mothani monitoring committee rok thangye abono kaham khe proposal riye implement khaini naikhe borok ma sanai. Nangni seal le cholaiya, nang bai le tongya, chini BJP bai se cholainai hinmani bisingo. Abo bukti constituency right o tong, je chwng Indian ni government bai chini ADC 1984 o chwngno ADC riyokmani bising tei o. Chini abo chini administration power chini ADC chini Tipra Motha tongmani bising tei under the chini CM, chini CEO ni bini order bai khe chwngno administration power riyokma chalokmani bo panda monitoring committee rimani bisingo bangno samung implement kheriya tini BJP ni sorkar rok, tini BJP ni neta rok. Hinkhe amo chwng strongly oppose kheyo, chini Tiprasani maithai, chini Tiprasani tongthai, abo chwng unity wngya chini Tiprasani maithaino sainai, chini Bubagrano loge twiye, chini Bubagrano chwng loge rimo bai, chini Tiprasani maithaino kwplwng khe mani bo panda, tini chwng lamao chwng bodei khe misil ma khe lai. Amo bari khaksa ha, tini chini Santirbazar Divisional Committee pokho theke je tini jebo demand khemo, chini mma dol, TWF, YTF, je regional party rok joto chwng kha kaya tongo je chini future o Santirbazar 14 village committee buskangni VC mane village committee nirbachon o hinkhe chwng 100 ni 100 chini ADC o chwng full fill pass khe lanai. Chwng abo BJP rokno bo kunu care khaiya, CPM no bo care khaiya. Tipra Motha strongly chini unity tongo. Tipra Motha je khe bo win wngnai, Bubagrani ashirbad bai Santirbazar ni BAC chairman pho chini Tipra Motha no khe. Hambai.